Hola muchachos, hoy les vengo a hablar sobre el Cinema 3D DSP. DSP viene de las siglas en inglés Digital Signal Processor. Se trata de estos efectos de campo sonoro que nuestro sistema es capaz de generar. ¿Qué pasa? Cuando calibramos nuestro sistema con el micrófono JPAO, el sistema calcula automáticamente la distancia de los parlantes, la ubicación, y de acuerdo a la configuración es capaz de simular ambientes sonoros, sea como salas de concierto, sea como salas de cine, y adicional a eso le añade ciertos efectos mediante el procesamiento digital de señales para resaltar ciertas características de cierto contenido. Por ejemplo, si tenemos una película de terror, va a acentuar un poquito los diálogos y le va a dar un poquito de reverberación a ciertas partes y a ciertos parlantes. Hay otro ejemplo, hay un campo sonoro para estar como por debajo de la tarima de un concierto que maneja muy bien la reverb. Creo que coloca mucha reverb a los parlantes de surround back, quita el central, y a los frontales los deja totalmente secos, o sea, sin reverb. Y bueno, en fin, empieza a manipular eso para crear la simulación de que estamos un poquito más inmersos en la situación, sea para ver películas o escuchar música. En este video les voy a mostrar, yo tenía la misma duda, yo creo que todos la hemos tenido cuando vamos a comprar un equipo de estos. Decimos, bueno, ¿eso sirve? ¿Eso de verdad se escucha? ¿Eso de verdad se siente? Y bueno, eso es lo que vamos a hacer ahorita. Entonces voy a colocarles la música del canal. Vamos a colocar un micrófono de condensador en todo el centro, en el punto de escucha, y vamos a modelar el sonido con los presets que él trae para música. Entonces vamos a hacer la prueba y por favor pónganse audífonos y traten de diferenciar. A mi gusto, a mi parecer, funcionan bien y los uso mucho para música clásica o ciertos casos donde la música en vivo se escucha muy bien colocando un programa que ya les voy a mostrar ahorita. Entonces viene el video, vienen las pruebas y cada quien saca su conclusión, si funciona bien y si es de su total agrado.